Дагъистан. ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, ахӀерти дарганти! Эфирлизиб Дагъистанна радио. Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая МяхӀячкъалализир FM-ла 106.6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102.9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар Наида Гъуруева, звукорежиссёр Роза Муртазалиева. ИшбархӀи ноябрьла 7-ибил итни бархӀи саби. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Гьаланачи республикализирадти багьахъниби гьаладирхьулра. ИшбархӀи Дагъистанна радиола бархӀи саби. Ил 95 дус биубли саби. Иличил бархбасахъи, лебилра Дагъистанна радиоличи лехӀирхъанти жамигӀят мубаракбирулра. Салам, ахӀерти гьалмагъуни! ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Илкьяйдали бехӀбирхьуси саби гьар бархӀи радиоли сунела бузери. Ноябрьла 7-личиб 14 миллатла мезаначил бузуси Дагъистанна радиоли 95 дус биънила байрам дурабуркӀу. Лерилра илди дусмазиб ил организацияла бухӀнаб биштӀаси республика лебри викӀаллира мар саби. СенкӀун илаб уржибси, цали цала хӀурматбируси, цали цала иргъуси дахъал миллатунар хӀянчизартала кьукья барх бузахӀели. Дагъистанна радио акӀахъубсири 1997-ибил дуслизиб республикала ЦИК-ли радиостанция тӀалаббарес кьасбарибхӀели. Цаибти бурхӀназибал радиоли бекӀлибиубси ва дебали мягӀничебси бутӀали бетаурли, адамтала гӀямрулизиб хасси мер буцибсири. Ца дусла духӀнар радиолизирад зайдикӀес дехӀдихьибтири багьахъниби, интервьюби, репортажуни, радиофельетонти, радиоочеркуни, радиогазетаби ва дахъал цархӀилтира передачала жураби. Дагъистанна радиоли республикализирти бегӀлара мягӀничерти анцӀбукьуначила передачаби ва багьахъниби гьаладирхьули, сагати хабурти дурули баяндирутири. Илаб ишбархӀира Дагъистанна 14 мезличил передачаби эфирлизи дурадулхъули сари. Илди мезаначил далуйтира цархӀилти журала передачабира зайдикӀар. Нуни ишаб гьанбушес дигулра даргала редакциялизиб дахъал дусмазиб бузули калунти хӀянчизартачилара. Илди саби Хизри Сулайбанов, Зубайр ХӀяжиев, ГӀяли ГӀялиев, Марипат Жалилова, Аминат Чанкаева, Луара ХӀямидова, Хизри Юсупов, Саният Шапиева, ГӀусман ГӀусманов, ПатӀимат МуртазгӀялиева, Зубайдат Кьурбанова ва бахъал цархӀилтира адамти. Илди лебтанилра вецӀнадли дусмазиб хӀянчи барибсири редакциялизиб ва дарган мез мяхӀкамдирнилизи ва гьаладяхӀ аркнилизи халаси пай кабихьибсири. Илаб бузутири бахъал даргала гӀяртистуни, поэтуни, писательти. Илдала тӀамри гьаннара радиофондлизир дуцахъили, мяхӀкамдарили лерал. БусягӀятла замана илаб бузули саби Роза Булатова, Риза МуртазгӀялиева ва Наида Гъуруева. Рирхулра, нешла мез дигантани ва дучӀантани ишбархӀира радио пикрила дураб хӀебалтниличи, гӀуррара дахъал дусмазиб ил гьалабяхӀ башули зайбикӀниличи. Дагъистанна правительствола председатель ГӀябдулмуслим ГӀябдулмуслимовли оперативный штабла заседание дураберкӀиб. ИшбархӀила къиянти шуртӀрала манзил регионна экономика гьалабяхӀ башахънила кьяли гӀеббуцниличила гъай детаур. Илкьяйдали иличир республикализирти аргъбаибти масъулти хӀердариб. Илди-ургар республикализиб яниличи хӀядурдеш бирнила ва гӀямрула шуртӀри къулайдирнила шайчиртира хӀердариб. Дагъистаннизир 2022-ибил дус таманбиайчи, 100 дахъал хъулрачирти юртлизир илди къулайдирили, чедетаахъили далдирнила хӀянчи хъараахъили дирар. Иличила багьахъур архитектурала ва ЖКХ-ла шайчивси министрла заместитель Залкип Залкиповли. Илини бурни хӀясибли, республикализир ишдус таманбиайчи 100 дахъал хъулрачирти юртлизир далдарили къулайдирнила хӀянчи тамандарили дирар. Илди хӀянчи детурхар абзурли 13 муниципалитетлизир. Илдас 586 миллион къуруш арцла декӀардарибти сари. Ил тяхӀярли 61280 адамла гӀямрула шуртӀри къулайдиру. Нушала республикализир 2023-ибил дуслизир школала багьудила система ишбархӀила тӀалабуначи мешубирнила программа хӀясибли, чедетаахъили школаби къулайдирнила хӀянчи даимдарили дирар. Ил программа хӀясибли, 37 муниципалитетлизир 141 объект далдарили дирар. Илдачил дарх Дагъистан Республикала багьудила ва гӀилмула Министерствола хӀерудилиурти 11 объектра дархли. МяхӀячкъалала портлизир ардякьунти 10 базла духӀнар духби дихнила хӀянчи имцӀадиубли сари ва ил шайчибси бузери жигарчеббиубли саби. Илар дурала улкнази дихути ва дурала улкназирад нушачи дихути духби имцӀадиубли сари. Иранна цемент ва цархӀилтира масани ва илкьяйдали берк-бержла продукция дихули сари. Ишарад биалли, Ираннизи анкӀи ва цархӀилтира берк-бержла продукцияра дихули сари. МяхӀячкъалала вачарла портлизир ишдусла 10 базла духӀнар бекӀдарибти лерилра духбала кьадар 366 азир тонналичиб имцӀали саби. Арбякьунси дусла илцад манзилличил цугбуцибхӀели, духби ита-иша дихни 70 процентла имцӀабиубли саби. Спортличила багьахъниби. Дагъистанна боксёртани лебил Россияла турнирличир гьаларти мерани сархиб. Грозныйлизиб халкьанала цадешла бархӀилис хасдарибти боксла шайчирти абзани детерхур. Илдачиб урегал медаль сархиб дагъистанлантани. Иличила балахъули саби республикала спортла шайчибси министерствола пресс-службали. Авал дагъистанланни чедирти мерани сархиб, кӀили биалли, кӀиибилти мерани. Мургьила медальти сархиб ГӀяхӀмад Разакьовли, 63 байхъалара килограммла битӀакӀличил, МяхӀяммад ХӀяжиевли, 66 килограммла битӀакӀличилси, ГӀябдулла Ибрагьимовли, 85 килограммла битӀакӀличилси ва Сапар Андиевли, 80 килограммла битӀакӀличилси. Арцла медальти сархиб Жабраил ГӀялиевли, 63 байхъалара килограммла битӀакӀличилси, ва Аминтаза Бекишевли, 54 килограммла битӀакӀличилси. Дагъистанна спортсментани дунъяла чемпионатличиб 87 медаль сархиб. 13-ибил цалабяхъибси дунъяла чемпионат бетерхурсири Москвализиб. Иличирти абзаназиб дагъистанлантани 87 медаль сархиб. Илди О спорт, ММА ва цархӀилти жураби сарри. Абзаначиб 79 улкализибадти 300-личиб имцӀа спортсменни бутӀакьяндеш дариб. Лерил командабала хӀясилти каибхӀели, Россияла команда гьалабикибсири, Ираннара Армениялара цӀакьти командаби гӀелар датурли. Дагъистанлантани 63 мургьила, 22 арцла ва кӀел жармала медаль сархиб. Ахъти шабагъатуни сархибти спортсменти бяркъурти саби тренертани Бадави ХӀясанов, Эйнар Экберов, Герей Пашаев, Расул ГӀялиев, Арсен Рамазанов, Рустам ГӀябдуллаев, Зайналбек Зайналбеков ва МяхӀяммад МяхӀяммадов. Гьанна биалли нушала ва дурала улкназирадти багьахънибачи лехӀдизирая. США-ла президентла миллатлис урехи хӀебиахънила шайчивси советник Джейк Салливанни гӀергъити бузразив халкьани-ургарти къуллукъунала шайчивси Россияла президентла кумекчи Юрий Ушаковличил ва урехи хӀебиахънила Советла секретарь Николай Патрушевличил ихтилатуни дурадуркӀули сай. Иличила балахъули саби Уилл Стрит Журнал газетали. Илди ихтилатунала мурад саби Украинализир кадиркути анцӀбукьуни тӀинтӀхӀедиъни, ядерный ярагъ пайдалабирниличил бархбасунси урехи убасни ва кӀелра улкала ургарти бархбасуни гӀердуцни. Салливанни Россияличил бархбасуни кадилзахъни цархӀилти Америкала политикунани гӀеббурцули ахӀен. БусягӀятла замана илди ихтилатуни мягӀниагартази халдирули саби илдани. Илкьяйдали Салливанни Киев жибариб гьаргси лишан бархахъес Россиялара чулара ургарти бархбасуни гьунчидушес ибси пикриличил. Ноябрьла 8-личиб Америкализиб Конгрессла палатабази биркӀнила бекӀлибиубси выбортала бархӀи бетурхуси саби. США-лизиб гӀергъити дусмазибси гьачамалрайчиб дебали халаси инфляция бетаъни ва хӀянчизарти камбиъни, коронавирусла пандемияла манзил президент Джо Байденни бузахъуси бархагарси политика багьандан саби. Иличила буриб интервьюлизиб Республиканская партияла шайчивси конгрессмен Уэсли Холманни. Иличил бархбасунси саби цӀабикьала ва берк-бержла продуктуни дурхъадиънира. ИшбархӀила замана илди хатӀаби дебали дагьардулхъули сари. Илкьяйдали ОПЕК-ла улкнани нафт адилтӀни камбарнира, жявхӀейчибадси США-личил барх бузуси Саудунала ГӀярабияра къаршили кабизни, илдани чебиахъули саби Америкала кӀантӀидеш. Уэсли Холманни илди пикруми дуриб. ГӀуррара имцӀабариб, Америка дунъяличиб гьабкьяна биъни кабизахъес багьандан, чӀумаси политика бузахъес гӀягӀнили биъниличилара. Гьалав Пентагоннизив узули калунси Уэсли Холман выбортачив Калифорния штатла шайчибси палатализибси мер буцес хӀядурикӀули сай. Россияла Федерацияла Советла сенатор Алексей Пушковли бурни хӀясибли, США-ла Конгрессла кӀелра палатализи выборти детерхурли гӀергъира Украинализиб бетурхуси анцӀбукьла шайчиб илдани дарсдешуни дирниличи вирхес хӀейрар. Чули Украина гӀеббурцнила шайчиб бузахъуси политика илдани даимбиру. Дарсдешуни диэс дирар илдани гӀеббиахъуси кумекла кьадарлизир ва хъярхъдешлизир. СенахӀенну дявила кумек гӀеббиахъни Джо Байденна администрацияла някъбазибцун саби. ГьанбуршехӀе, США-лизир выборти детурхути сари. Илаб биркӀути саби 235 палатала член ва 135 сенатор. Илала дурабадра Нью-Йорклизир губернаторла выбортира детурхар. Чувашияла бекӀ Олег Николаевли балахъни хӀясибли, ярагъладарибти цӀакьанала къяянази жибарибтас Чувашиялизир 50 000 къуруш арцла дедили дирар. Илди арц хасдарибти сари нушала уршбала дявила гӀягӀниахълумас харжани черахъахъес багьандан. Илкьяйдали хъалибаргунас кумек гӀеббаахъес ва илдала дурхӀни гӀеббуцес багьандан. Нуни кьасбарира гьариллис 50 000 къуруш арцла декӀардарес, викӀи Чувашияла Республикала бекӀ Олег Николаев. МяхӀячкъалала аэропортлизибад Nordwind авиакомпанияли ноябрьла бехӀбихьудличиб гӀебшнила ва янила манзил МяхӀячкъалализирад Самарализи самолетла рейсани дурадуркӀес бехӀбихьили саби. Рейсани дурадуркӀути сари арбягӀ бархӀи ва алхӀят бархӀи Boeing 736-300 самолетличир. Билетуни асес вируси сай аэропортла кассабазир ва илкьяйдали сайтличирра. Россияла авиацияли балахъни хӀясибли, ноябрьла 25-личи бикайчи Россияла югла ва центральный мер-мусала 21 аэропортличирад самолетуни урцути ахӀен. Заманалис аэропортуни хӀедузар Анапала, Белгородла, Брянскла, Воронежла, Геленджикла, Краснодарла, Курскла, Липецкла, Ростовла, Симферопольла ва Элистала. Ил Украинализиб дурабуркӀуси дявила хасси балбуцличил бархбасунси саби. ХӀуша лехӀдизуррая гӀергъити хабуртачи.